The Well of Wisdom presenta Una commedia romantica con Jack Cannon E Kajak Jankajek. Tre cuori in Quarantena. E tando nanca ses pràticu de 'inu. Eh, assolutamente. Me podes crere, ragazzi. Potto intzertare cale si siat. Como ti aco 'idere una maia. Custu est su fragu 'e Vermentinu de Oddoene, ammischiau pagu pagu chin s'àchina de Iloghe. Ma unu paghitzeddu ispuntu, beru? Sighitila a mantènnere. Bonu? Custu 'inu lu podes imperare po diserbante. Faghet ischifu. E como mi depes narrer una cosa, ma chie bolat in ita faghet su 'inu, sos de Tonara? Su biadu 'e Manuetta at tzaccau su palu 'e su pastine in uricas. Jeo de minoreddu soe semper andau a sa 'inza. Semper andau a sa 'inza de minoreddu. Ma t'istentas meda custu sero? Cando achirras a Oddoene depes fagher totu, non b'at die chi m'ismentighe de li dare unu bacettu a su pessiche. Ah ecco. Siguru chi ch'as fatu totu totu in sa 'inza? E va bene, so alermu a mare, ok? Ma chie lu podet fagher? Tue. Non poto essire dae domo. Poite? B'at postos de blocco. S'iscusa cherias? Ma cale iscusa, ma ite ses narande, mi mancat su zappu! S'atera die l'apo imperau in su soggiorno, apo centrau una piastrella, apo istratzau corvu e prumu! Ah, sa menzus cosa, eh? Si l'aio narau muzere mia, sebera piastrellas prus grussas, prus grussas, imbetzes nono. Ah, como est curpa sua? Issa at chertu a seberare cussas piastrelleddas de duos millimetros, duos millimetros, duos millimetros. Ascurta, vai ricoverati, pro piachere, dai. Bona Pasca a totu.